Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngna hinwi, hinkhe ang bo kaham no, hinkhe chwng tini thangwi tongo. Muya phainani hinkhe bo jaga thangwi tong norok bo. Ani video puila simi paithak jora nai tongdi. Goyang bo sala yo lama bo tongno boni khor nangbai nok bahoro sabai li tebo loni bai norok ba. O satung tongma se himwi muya phaina thangwi tonglaio, mokol se kaham khe nukliya ang. Ih, ang simi hari bo simi bini buske skatwi phaitiro. Seno sabun thati am tirok twi di, twi di, sati twi di hinwi. Hinkhe tom tom mankha iko. O gari kaisa no bata sip su thanda thanda khe. Kok bwlaimung se borok kok amo kolom saimya. Hinkhe chwng o tom tom bai hinkhe college chomni jora thangnai, college chomni simi khe Champaknagarni Tata Magic kaui thangsinai. Tamo gari mannai Tata Magic si dohon sai rikha. Haiphano auto rok tom tom mankhe tom tom thangmano. Nogo sip sip tei bo khawi hinwi. Hinkhe chwng college amni to sabaikha, tal kaswkmani maro swkha satung tongmani ya, satung tongma phaisio. Hinkhe tabuk hinkhe taisa Champaknagarni gari naising tongo tai oro bathalai. Hinkhe chwng tom tom no tom tom manjaokha tabuk tai bokhorok mimliya na santi khe thangmangkha. Tom tom to kwbai rwnai hino. Hinkhe nwng nukma khwnai ko chini riska jaga jaga se jaklailiya chwng. Auto bai thana hwnmano riska kana muchung hwnwi riska bai khlai thanglaisio. Hinkhe bisi bo chaliya ba bongni nok gana no hinkhe ba tamo tong kisa kisa hwnwi khlai thana riska bai khe se nobo nobar mwkhango sip sip nangya de ba tei bara tong ta. Tei kobui riska kana muchung jago ba. Hinkhe nokha naithokma naidi o sini budul budul wng tongkha yang satung tongma bo mar. Chwng bong nogo sok bai se Sprite nai ma tongkha thana thana khe chwng paitongmani chwng mano. Tabuk hinkhe chwng muya phainani bagwi nogo sinai. Nogo satung nugwi tongkha na o ma tini khe kulin khabai sinai chwng jotono. Somyangna bagwi pua kamchwlwi o sini yak to kolok kannajak. Haiphano yak somyaba mwkhango somnai talkale somnai. Hinkhe naidi chwng tini o langa thaisa muya phaitonani. I bono twi rwnai. Nwng twi jamano sagari. Try ma khainai ta. Muya phaina bagwi nokhorlaikha tini khe bwsani mamuno. O se borok phai borok se. Bwswk kwbangma mamu khe hacham da kanai muya da twinai tini khe tini sai malai ano chwng. Tini khe naidi nokha naithokmani budul budul wngwi. Borok naisuk sukha. Satung tung bukma mar tw. Satung tung hwnkhe nokha bo naithokma mar. Chwng tabuk thang tonglai ta eko lama sok bai kha. Langa hor rwjak. Tini o langa thaisa ma mwnakhe khobor don tong. Eko chwngno biyang jan twi phaikha. Jaga naithok naithok. Lama bo chikon sa se eko. So sogwi hama se phok phok kok tokha. Di poddo khum bangwi mani. Pa kwbangma. Omo tamo je sai mani rok comment khai sana tapok di omo ni bung tamo. Omo chakha khe bua bu bwslai bwslai somwi thangmo. Kwchwng thang tonglai chwngno bini twi phaikha bolong bolong. Lama siniya chwngkhe tini. Leng suka. Sok phaikha talo chwng muya bagano. Kwthak bo khe chwng bolong bising haplaikha. Hingkok kwnwi rok. Muya nari. Atwi muya kosom si thok pui ko. Muya phai tongo na hari. Kono jang ja ja. Muya phai tonglai ko. Yango bodol sa. Phai bo kotorma tam phaiyo. Phai yo ma. Ih, ko kotorma ni gede aro. Muya kwbangma naitei. Ih, ang go tong. Aya. Aswk khe muya kwbangma, aswk khe muya kwbangma. Oh, yang khe. Bag talai. Bag pungkha. Bag se pung thango pai khe. Koloma naidi, mwkhang kolti kami sakang kai. Muya phaibai, phunuk show no bwswk kwbangma mankha tak muya phaibai gana swkang puila. Hinkhe kona di sini muya phaimani. Usuk, usuk khe nari, usuk, usuk. Usuk khe. Takhe chwng muya rok phaibai. Kisa le chonglaio, o ma, bwkha se dwk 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 wngwi kwlwi tongsu. Hwnkhe takhai muya khuk tongo, tabuk nangno phunukgwn chini muya bwswk kwbangma mankha. Tei se phain thanglai ko chini dolok. Kona di chini muya, o mayo. Hwnkhe ang khe puila phuru atwi khe muya bukur khugwi tongya, kaka se sao norok atwi khe khukang khe sapung nangno hinwi. Hwnkhe bo atwi khe da bai ta tani khukdi hinwi phwrwngwi kwlang thangwi ang bo atwi kheno khugwi tongo. Hwnkhe nwng bwtwi mangjakha muya phai sai khwna rwgwi kisa. Nini audience rokno. Pura aram. Nwng nini life ni aswk muya khe bokha phai khe sakha de. Tini no first. Hwnkhe nwng koi bosta rok phai mankha na? Koi bosta? Koi bosta? Sida bahar gon nasa. Chini muya khukbai khai kona di bwswk kwbangma. Bahani slai le bukur si bang suka. Hwnkhe yang kwnwi rok khe lengjak suka muya phaimang phaimang. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng chini muya twlangna bagwi langka o dai tongo. Ko muya. Tabuk khe chini manwi rok khati baikha, tabuk hinkhe chwng nogo thanglai sinai tei ko. Langka thaisa muya, omo be wandal, mo wathwi, mo bo wathwi. Hinkhe naidi ani mwkhang twi bai sojak kahai wng tongkha, kolomani omo kolom twi mangsi. Som kupra kupra khomsi busuk bikhuk bising habwi o. Hinkhe tabuk hinkhe chwng ko latha o dai tlang hasinai ta. Tabuk khe chwng nogo sokpaiwi yakung rok sugwna oma lengsuka lengsuka tai phailiya muya. Hwnkhe eko naidi muya phailaimani chwng. O bo se chwngno odek jora tonwi ma rw phaisio. Bag se pailiya chwng. Khe chwng mui songwi chanani bagwi helep laisinai tei ko helep na kwrwngjwkma phaikha. Hinkhe muya rok bo rai rwbaikha, tabuk hinkhe chwng tukuna thangwi tongo, bo jaga tukuna thangnai. Nok bo nugwi mano nwng ah jaga tukuna bagwi onek no excited wngjak ang khe. Hinkhe eko naidi chwng o twi tukuna ni bagwi phailaijak, omo ayang sakani twi phai tongo. Yang bwswk joto thang saimanya. Tini khe chwng o jaga tuku sinai. Tuku phaiya da? Tuku kha bina pan thang twi de. Tuku tongo yang khe aram nangjagwi. La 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 la. Thanda kha dale santi. 1 hour later. Tabuk khe chwng mairok chai paikha. Borok khe sao tho, sao tho, bongni tei kunu kam kwrwi sara din. Bahai khe muya phaikha sai khwna rwgadi kisa. O BTS chwlani bisingo nok sabo no naithokjak kisa comment khai sai khwna rwbaila. Tabuk khe chwng mwkhwi rok swlam paikha, tak khe mwkhwi chasinai tei ko. Bisi swkang swkang jatra bo swkang. Chadi, chadi. Thok suka. Ai ne mwkhang bo thok koi tongkha naidi. The next morning. Muya kwran rok hinkhe ang khe belai kheno thokjago, muya paithakmani yagulo chwng muya kwran rokno mosdeng awandru chayo diba, aphuru hwnkhe tamo thok thaisi muya pa, abagwino tini bo omo phwrana narwkbainai rawi ugwi satung sutung liya le phwrana hinwi sama bai se. Omo khe wandal muya, wandal muya khe chwng bisi phaiya ba aswk ma mulai liya. Hinkhe mo hinkhe wathwi muya, wathwi muya ni bisi bangkha. Naidi kwbangma wngmaio. Odek phwranai, odek mui songwi chanai. Tabuk hinkhe wandal muya no helebwi nagana awandru chara hinkhe wandal bai wathwi bai sabul chakha se belai kheno thogo. Oro khe moso bai risum tak bono paste khai nagana ta. Omo karai hinkhe muya awandru songnani bagwi boksai rwgra kha swkang puilano. Hinkhe ani gari bo tongkha hwnkha tabuk hinkhe thok rwi se tei. Hinkhe ani thok tungwi se hok kusu turung turung kok tong sio tabuk hinkhe piyaj sombar rwnai tei piyaj. Oro hinkhe piyaj bai berma akhai thok. Swtwi kisa chari sini kala naithokma bagwi kala. Oro hinkhe moso bai risum. Tak bono bo kisa fry khai toni naikha. Oro tabuk hinkhe muya rwsnai muya. Hor kom khai tabuk sap sap kholobwi toni gwnai motinani bagwi. Hingke tabuk hingke mui kol nailaigwna aro bwtwi wngkha. Ahari ko moji si thaka muya. Tei moji no tongkho. Kholobwi toni gwnai ta srap sap. Hingke ani mui bo moji khai khwnadi tabuk hingke kakamuk rwi sinai tei oro sakwlwi. O kakamuk hingke kheto khosamani chikon chikon phano bahan tongo kwbangma. Tabuk hingkai mui bwtwi ri rwsinai. Mui bwtwi bo kisa kwbang kheno ri rwkha, muya bo muna nangani hinkhe muya muya hinkhe kwkha kwkha khe chai muya wngkha totor tei laya bagwi bwtwi kwbang khe rwui muknai tei tabuk. Hinkhe ani mui bo kutugwi tongkha eko tei kisa bwtwi rankha hinkhe awan de rwsinai tei kakamuk bwkla khibjakgani bagwi kakamuk bwkla kogwi tongma khe eko. Ang hinkhe jesuk phano muya chadi, muya se akaijakya, muya nukha ang mar khe thogo. Hinkhe finally ani muya awondro bo munkha eko naidi. Thothokno thokya no jotono comment khai sana ta pokbaidi, haiphano ani mui bahai motom manle ma nungwi tongo hai se. Tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog o tini nukman phinai and like share khaina ta pokdi jotono no. Bye.